Kāore he kupu kia tau ai te take. Ināianei ko te hōnore te urupounamu. He pakari tā rātou kangawhū, engari nā te kaha o te wairua o te wānanga ki roto i ahau, i whai oranga hihiko ahau. I taki wero mai anō ngā hoariri kia patua i ahau mō te wā whakamutunga, i a rātou e whakatara ana! Oh, he aha atu anō i muri i tērā? Ā, ka oti te kōrero ā muri i te kai o te poupoutanga. Ko te kai pai te rā nei ko te tītī, te hāngi me te rahi parae. Ū, te reka hoki. Māku tēnā me ētahi o ēnā. Kei te mōhio koe kei hea te kauta? Āe. Ka kore koe e kai mo te wā roa e kūao kaiapo. Ka kore hoki koe kōtiro e kimi he paku waha ki te kāuta. E tā, he aha te aha? Tirohia ki te ātea. Kōrero mai, he aha? He mangere koe, pērā me he ngeru momona! Huh! Kia mate koe Riki. Wow! Ki te korohū te hinu. Mo taku hē te rangatira. Āe. He tono kai tāku mai i taku rangatira kūao. Ka kaia, kātahi ka oti i a ia tana kōrero. Ehara i au te tangata tunu kai, tērā pea me Ko tēhea kōrero tēnā? Whai me nga toa tokotoru o Ngāti Katipo i Maungatiritiri. I reira wēpua e kūao i a rātou? Ko kūao? Nā kūao? Humm. Māku te kai a kūao e tunu. He ōrite te tunu kai ki te kangawhū. Āe, ka aua. Mō taku hē, kua taka roa engari anei he kai māu e te rangatira. Kia ora Taratua. E whakapono ana au kua tata oti i a koe he kōrero ki tō tauira. Āe, tika tāu. Te kōrero, i whakatara mai te tokotoru nei, he rau kikini tēnei. Heoi anō, i reira au, oh, he wera! I whawhai ahau pērā me te tū a te hō. E kua, ko te tū a te māpunga kē, ki āta whakaaro. Umm. Tērā pea kei te hia inu wai ahau. Katahi, māku te kōrero e whakaoti. I reira te toki toa e tū ana i te maunga rā. E kūao, he rerekē tērā whakangungu. Engari, he pai te kite i a koe e mahi ana me te kore kōrero pūrākau noa.